Ceki. Kurupet lu, cekin mulu. Bohong kali lu. Masa gue tadi cekin mulu. Lah, ini cakep banget, gua kokang lu. Yalah dah, kaki jelek banget begini. Buruan jalan. Gua mau ngokang lu juga ini kan. Ah, lama lu jalannya. Eh, lu janganin gua. Dia aja kita jadi target. Iya nggak? Wah. Lu main curang nih kayaknya temenan lu. Wah, kagak bakalan bisa kalau buat nganin gua mah lu berdua. Eh, Umat. Cepetan, lama banget jalannya. Eh, tenang-tenang bae mantu. Elah. Buruan gue menang ini. Nih, tuh. Hati-hati kok, ceki nih. Cel, kagak bakal kecebur gua mah. Ah, orang ada sama gua kok satu. Cih, mantap. Kenapa? Tuh, 45 temenan 6. Ini tutupan. Gua mau kecebur, gua mau kecebur. Ya udah cepetan lagi. Eh, coret dulu. Sama lu kan kagak tega gua mah. Merem, merem, merem ya. Wah. Lu kayak mochi. Ayo udah mulai lagi mulai. Kan tuh mata pencarian lu, kagak kecebur. Gua mah gak mau kecebur, gua mah gak mau kecebur. Jalan lu, lama banget. Taruh. Kayaknya ada suara ayam ini. Dengerin dah. Iya ya. Tapi kecil suaranya. Tuh. Pada mau main curang lu ya. Lu kan kirain gue cekin lu. Kalau ada suara ayam, bohong lu. Kongko lu ya. Jalan. Dengerin dulu itu suaranya tuh. Bukan go, itu mah lu halu doang. Budeg ayam itu tuh. Nah, tuh. Iya juga itu. Go. Daripada main ini gue kalah mulu, kecaret mulu nih. Iya, kita cari ayam yuk. Nah, boleh juga tuh. Bagaimana, Tak? Deh. Ini kan kagak ada yang nyara ayam. Iseng gua. Malam-malam suara ayam kayak gini. Serem. Ya itu mah beneran, ayo ah. Ih, takut banget. Ah. Beneran itu mah ayam, yuk. Iya, Lumayan kan kita buat bakar-bakar. Iya dah. Udah lu mah jangan takut. Mungkin kita bakar ayam ya, Go. Iyalah, ngapain takut? Itu mah ayam, Pak. Ya udah, iya dah. Ayo dah, Percaya ayo. sama gitu-gituan. Bakar-bakar dong nih, Go, kita, Go. Ini sih, nih, suara di sini nih. Tuh. Ada. Suaranya makin lama. Deket ini, Go. Ah, makin jauh. Jauh ya? No. Ini Jadi kok suaranya makin dekat makin jauh ya? makin lama makin dekat. Iya ya. Duh, gimana? Ini harus pelan-pelan jalannya. Tuh. Ini mah di sini nih suaranya nih. Di balik pohon nih. Hah? Pokoknya kita tegep nih, oke? Bareng-bareng. Lumayan kita jadi bakar-bakar ya, gak? Ih, mantap. Yaudah. Atur formasi dulu. Oke. Ayo. Nah, biar ayamnya kabur, dan kita barengan, ya kan? Ayo. 1, 2, 3. Ya, kita. Tiga. Ini batang kepala hitam ini. Bujuk buneng dah.